Oh, kay Salan. Request nga po, Kapitan, 1,000 din. Oh. Tuy ayat nga insagot ko nga putno dinto amang ikulbo dik na pitik barukong ko tapno mariknam iti kinaputno tuy puso kukuam ken bukudam iti mo kuman nga pagdaan sa empty naglabas inda ko malipatan ket baliwan ka sa ngalan ni ayat siksika laeng dito'y pusukin ka unggap ikarim ani ayat bintong amarakarak ikarik meken ka di ayat ko nga awan patenggana ingkat mauyus kay tuy biyak tuy ayat na insagot ko nga putno dinto amang ikulbo rik na pitik barukong ko tapno nariknam iti kinaputno tuy puso kukuam ken bukudam ket di mo kuman napaldaan sa empty naglabas inta kumalipatan ket baliwan ka sa ngalan ni ayat siksika laeng dito'y pusuken ka unggap ikarim ani ayat bintong amarak-karak ikarik meken ka di ayat ko nga awan patinggana inggat mauyus kay tuy biyak siksika laeng dito'y pusukin ka unggap ikarim ani ayat bintong amarakarak ikarik meken ka di ayat ko nga awan patinggana inggat mauyus kay tuy biyak inggat mauyus kay tuy biyak Oh. May naragsak na talaga.